Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula. Ni bula vinaka ragone. Io. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi bogi nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ena igunugunu ni benisini nei Pacific Energy. We are who you are. Qo na itokani Mike Radua. E, sa tu mai kina oya. E, Rox Nabuta na itokani. Vika qalo bula qo. E qo Demisi Kakaya. Io, cegu tiko vakalailai o Tutua, tauvi mate o koya nikua. Right. O koya ni mosi na sagana, James. A cava e leqa, e vodo ose? Se macala e bo beka. Oi, sa lei. Mani kerekere tu me mai veitomani tu na vakadromu siga. Ia sa vakalewe na vakanuinui vinaka ena bogi vinaka nikua vei Tutua. Ni na taucoko tale na nona buli ni mataka. Ka dina, io. E cava tukuni vei kemudrau o koya? O koya ni kevaka e bo na saga na e liu, io, qori opposite side na ka levu sara e tiko kina. Vakanuinui vinaka tale na ka me teitei, suka tu na cakacaka. Na samuna lili. E cava? Na samuna lili. Na kena lili, a? Io. Sega sara ni kabi vinaka toka. Okay. Sa lili sara tu ga vakadua na gone ni culuculu. Io, ko me ceu. E cava? Me ceu na cava? E, turaga kei na marama, sa tiko mai na cakacaka. Nuitaki ni na itokani voleka sara tu na Dredre Ga Mo Cegu. Baleta na dredre na marau. Io. Relax tu kina na vakasama. Right. Dua na matavuvale mai UK. Eratou dau vakamuria tu na Dredre Ga Mo Cegu. Na vagolea tu na vakanuinui vinaka vei Seru. Io. Rau tubuna, drau bula vinaka. Tukuna o koya. Sega ni dua na waiwai. Io. O sa balavu na mai tiko. Tukuna o koya. O keitou neitou vuvale. O keitou dau veikacivi tu dou. Dou, keitou neitou vuvale. E vaka tu e weka ni vuvale na Dredre Ga Mo Cegu. Raica. E biu kece na ka kece. Sa keitou dau sarava na Dredre Ga Mo Cegu. Qori sa vaka keiratou mai na veinuku vulavula mai Sinai. Io. Na gauna sa dau caca bolabola tu kina vaqo, rogo tu na gasaukuru na veika kece vaya. Io. Io. Ono tu na ivolu ya. Io. E liu na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Shit. Lako tu na sarasara. Io, io, io. Io. Se macala. Ia. Vakanuinui vinaka, au nanuma ni sa ratou tukuna o ratou ni cevucevu tu na dakai ya, caka na Dredre Ga Mo Cegu. Tukuna vei ratou na Hamas, cegu mada. Cegu mada, keitou sa sara Dredre Ga Mo Cegu mada na yakavi nikua. Keitou na vakabula tu na veiyasai vuravura. Io, io. Eratou mai Amerika, kila dua na squad tiko mai Scotland, ko dau tukuna o Mike. Io. Dau collect-taki na episode mai na Moniti yaco na Vakaraubuka, sa qai carubi tu na sarasara. Io. Baleta na cava? Me loose-taka na noda vakasama. Right. Cava e loose? Our soul, io, our body, io, and our texture. Vakanuinui vinaka tu ena yakavi vinaka nikua vei ira na gonevuli. Io. Ena sa yacovi tu ga na otioti ni wasewase ni vuli. Ka dina. Io. Ka dina. Sa gauna tu ni veitarogi, vakarau tiko vei ira na luveda, ena year 12 kei na year 13. Vagolea na vakanuinui vinaka. Na vuli ni wasewase me caka tiko. E, ragone, kitaka na kena igu. Baleta qo na vakatautaki kina nomu toso, nomu tiko kei na veika. Right. Iko lalawataka tiko ena cava na yabaki, na yabaki mai qo via lai vuli beka i FNU. Right. Se via lai vuli beka i USP. Io. Se koronivuli cava nomu tatadra. Donu. Ena vata, se bera ni oti. Io. Na macala ni veitarogi se bera ni yaco veitarogi. Na ka iko vulica na gauna qo, na nomu sacrifice na gauna qo, era ni veisautaka. Right. Na macala ni nomu veitarogi. Na turaga ni Vanua Levu qo, koya, keda sega ni kila na kena italanoa. Io. E cava? O koya e repeat vakawalu na kindergarten. E cava, me over age. Matai ni yabaki kania na crayon. Io. Karua ni yabaki, io, butakoca na vakasigalevu kei qasenivuli. Io, io. Na ikatolu, io, qai rai na qasenivuli, sa mamata o koya dua na peni flip-flop ni dua na. A cava qori na meme ni buka. Koya nanuma de dredre. Ia vei kemuni na veiwekani, rogoca na ivakasala soli tiko tale, qo na ivakasala. Io, mai de. Au na qai vakalesuya tale na vakasala solia vua o nona tutu. Io, sara ni buki. Qo na nona lesu mai Kadavu. Lesu mai Kadavu. Io. Qai tukuna vaqo. Io, sa buki ga qo sa cama o Kalito. Qai tukuna vua mai qo. Taciqu. Sa qai rogo na vanua tiko, ira sa vuli lesu mai na January. Io. Tukuna vua mai qo, nona sa lesu mai Kadavu. Taciqu. Nanuma tiko na tavioka ni na cavu. Ena qai vakilai ga. Ni na cavu na tavioka na saqa. Io, na cavu na tavioka na saqa. Ena qai vakilai ga na lewena ni sa na cavu. Na rairai vinaka kei na veika. E, vakamataki na gona vuli sa cavu. Io, dina sara, dina sara. Io, ra vuli lesu tiko. Io. Ra itubutubu dau ni veisusu, tu tale tu ga kina na noda itavi. O ira na qasenivuli era sa cakava na nodra itavi. O ira na gone, sa qai vo na noda tokoni ira. Right. So vei keda sa dau tu vaqo, biuti ira tu ga na gone i vale. E tiki tu ni noda bula ni veisiga. Io. Qo e dua na ka dau vakawalei keda na talevoni. Donu vinaka sara. E? So vei keda vaka me noda tarabu na bodo tu na talevoni. Kila na talevoni. Gauna ga qo, sa qai gauna ga qo. Io, na talevoni. E yaga. Io. Ena noda dau veiqiriti, veisemati, eda veivabulataki, veitamaki vata kei ira na noda lewe ni vuvale. Ia, e rawa tale ga ni kauta mai na kavoro ni vuvale. E, au kauta na ulutaga ko lako mai liu na joint account vata neitou na. Io. Au vaqo, okay, joint account, kila so dau Mister and ka qo, e? Io. Se ka qo. Io. Vaka ga vaqo, sa. Dua na gauna keirau nanuma tu kina, se drau joint account tu kei Mike. O cei? E cava, o yau o tinai John, e? Io, io, io. Ke o ka me dua na joint account keirau kei tinai Deborah na vaqo na kena rairai. Io. Tamai Deborah versus tinai Deborah. E na bala ena caka tu ga. O cava na valataki vanua? E nanumi vinaka tu yani vei kemuni kece sara na nanuma tiko na yakavi bogi nikua, kakua ni vakaweleweletaka. Ena vuku ni noda na veiqaravi tiko ena bogi nikua, na Dredre Ga Mo Cegu ena kauta yani vei kemuni na veitalanoa lasa ena episode tarava. E, rogoca, qai namaka mai, rogoca, qai namaka na episode ka tarava ni oti qo. Io. Mo tarogi koya mada sa yaco i Kadavu, e sa vakavinavinaka na vanua, na cava na cakacaka. Io, io. Cava qori sega ni mai cakacaka. Na taro veitaroga, na cava o sega ni yaco kina na koro ni Tinayavu. Koya gona qori au tukuna kina, na ca ni nomu sega ni yaco mai na Dredre Ga Mo Cegu. Sega ni rogoca, sega ni rogoca. Au vinakata mo rogoca. Io. Okay. Turaga kei na marama, na veitokoni nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Kei gunugunu ni benisini nei cei? Ena Pacific Energy. We are who you are. Vinaka, ni bula vinaka tale na wekada ni sa qai dola walesi mai, vei kemuni sa qai sara live mai na Facebook page ni Viti FM. Rogoca. Qo e dua na ka dau vakaotia tu na galili. Donu vinaka sara. E, kevaka mada ga iko dawai, o kata me nomu partner Dredre Ga Mo Cegu. Right. Io, me kua ni forever. Io. Ka ca o dawai tu ga o leqa. Dawai balavu, e? E, vakanuinui vinaka tale vei kemuni na marama tina, vakarotaki tiko na vakayakavi. So ra suka tiko na cakacaka, ra vakawari tiko e vale. Loma ni basi JM 229. Io. Bula. Vakabula tale vei Rokoniki, vata tale ga kina vei Atu, ena basi ni Wailoku. Vata na basi mai Vatukoula. Qo na basi ni Sakoca. E Sakoca. Wrong turn. Qo na basi mai Sakoca. Oi. Asnil. Io. O ciqo. O draiva. O draiva. Bula vinaka basi ni Sakoca, io, basi ni Tacirua, right, basi kece ga iko kila ni vica na nomu taya. Io. Ke ko nanuma tiko ni ko basi se o draiva. Io. Sere qo vata i vakabibi. Lomax Tafarian, last bus ni Lomaivuna, na Emosi. Sa dina, sa dina. Veiqaravi tu qo na gaunisala, sa yaco beka tu qo i Tamavua se na yasa vakasuba. Right. Traffic tu na gauna qo, sega ni dau calata. Io. Era na pasidia kece era gole tu mai na yasana vakaturaga o Naitasiri. Na basa, na last bus vei ira dau mai cakacaka. E, na Intercity. Tamai Don. Woo, bula vinaka mai Vatukoula, vinaka vakalevu sara na dau sema tu mai. Ena bogi ni veiqaravi nikua. Da na raica mada vakatotolo. Vei kemuni na veiwekani e sema tiko mai na bogi nikua. Drau kua ni veitosoyaki tiko e cava, e sa dina na vula. Warai, e. Io. E levu ka vuqa na lewe ni vanua keitou sota tu i tauni. Sa sega vei keirau na peni na ivola me keirau vola na yacamuni. Drau vola na nomudrau sulu vataga. Liga ni veiqaravi tabacakacaka ni ovisa. E? Liga ni veiqaravi tabacakacaka ni ovisa e Totogo. Io. Dou bula vinaka, vakabibi tiko vei school, vei turaga na Tovata. Isilei. A sa na Ilasoqo Vata. O Masi. Io. O ratou na liga ni veiqaravi ena tabacakacaka ni lawa ena noda vanua. Vakabibi tiko i Totogo, i Savusavu. Vei Joeli Loci kei Mami Toji. Io, dau sega ni cava dredre tiko Joeli, de rairai dua beka na mudrau. Io, Lamisele. Koya tiko e dua na gauna. Kena italanoa kila kece tu qo. Rogoca, turaga kei na marama, kakua ni vakaweleweletaka, iko sarasara tiko mai na live. Alright. E, react-taka mada. Dua tu mada ga mai na love, se dua na like. Io. Kevaka iko qai share-taka, io, ena raica mada ga o Pacific Energy kei Bakers Fresh. Io. Ka koya, man, io, that's my number one. Right. O share. E, vakanuinui vinaka tu na namaki tiko na vuni qito levu ni vuravura. Io. Rugby World Cup, era sa lasika cake kina o rau na timi e rua. Io. Matatimi ni New Zealand kei na matatimi ni South Africa. O cei na nomu timi? Au South Africa, au sa tukuna oti vei rau. O iko? O, o, ena rua ga, dua ga, rua ga na tiki. Na, rogoca, na noa South Africa, o yau o rau New Zealand. O iko me nomu ref. Ref. Okay. Au sa noqu ref. Robert. Okay, donu. Ia, ni da raica ga vakatotolo na macala ni nodrau qito sa oti, vaka na nodrau stats, e? Na veika rau sa mai rawata rawa. Rau sa sota oti va 105. Sa dina. Rau sa sota oti na timi e rua, New Zealand vata kei South Africa, 105. Rau sa sota oti kina. Io, io. Ia, mai na 105 ya, io, e 62 sa qaqa kina. Ono na qito e qaqa kina. Ono rua na qito. Io. 62 games. Io. Sa qaqa oti kina o New Zealand. Sa dina. Qaqa va 39 na matatimi Springboks. Io. Ka rau sa draw oti vakava. Sa dina. Io, rau draw oti vakava. Io. Dua, era na, tou raica mada ga vakatotolo na World Cup, e? E rau sa sota oti vakalima ena World Cup. Qaqa vakatolu na matatimi ni New Zealand. Io. Qaqa vakarua, io, na matatimi ni South Africa. Oh, sa dina. I otioti ni gauna rau a sota kina ena dua na fainala ena Rugby World Cup. Io. Ena yabaki 1995. Io. A qaqa kina na matatimi ni South Africa. Right. Ena kai 15 kei 13. Veivolekati. Veivolekati. Right. A vakayacori mai Johannesburg. Io. Ka matai tale ga ni gauna me a vakaitavi kina na matatimi ni South Africa. Io. Ena qito Rugby World Cup. Sa dina. Matai ga ni ratou vakaitavi, ratou mai qaqa kina. Ratou vakadruka kina na matatimi ni All Blacks. Sa dina. Ia. Na iotioti tale ga ni gauna rau a sota kina ena yabaki qo. A vakadrukai sara kina vakaca na matatimi ni New Zealand. Sa dina. A vakayacori mai Twickenham. Ena yabaki oqo ni dua na vaka na qito ni vakatakata ni bera mai na World Cup. Io. A druka kina vakaca na matatimi ni South Africa. Ni New Zealand. Ia qo. Sa dina. Ia qo, me na qai vakadinadinataki na taro me da na taroga. Io. Ena rawa beka vei All Blacks. Io. Me na vakadrukai Springboks, io, defending champion. Right. Se na vakaseva na nodratou inaki. Na cauravou ni Springboks, na matatimi ni All Blacks. Kena qaqa qo All Blacks ena qito qo. Io. Ena matai ni lewe ni vanua, dau qito rakavi 15. Io. Me na laveta vakatolu na Webb Ellis Trophy, ya na cauravou qo, Sam Whitelock. Kevaka, io, kevaka. Dua na 2011, dua na 2011, kena ikarua na 2015, io. Kevaka qo, io, koya sa ikava tiko ni nona World Cup qo. E tukuna na itukutuku ni noqu kavetani South Africa. Okay. Kevaka ena qaqa qo na matatimi ni South Africa. Io. Ena ikarua ni lewe ni vanua kavetani ni dua na timi. Io. Me na laveta vakarua. Io. Na Webb Ellis Trophy, na cauravou qo, Siya Kolisi. Siya Kolisi. Matai ga ni kavetani e laveta vakarua na Webb Ellis Trophy, dua ya o Richie McCaw, 2011, 2015. Io. Kevaka ena laveta qo Springboks. Sa dina. 2019 kei na 2023. Io. Ia na ikarua. O Siya Kolisi ko na sega ni vinakata me laveta. Na vuna qo, ni waraici koya na sota vata kei Igiladi, sa voleka ni oti na qito. Io. O koya tiko i tuba. E koya tiko i sega. O cei qori, kolivuetaki. O kolivuetaki. O Siya Kolisi. A sega ni vara tiko ko na ra. Io, io. A dusidusi tiko. Kena ibalebale ko na via laveta vakatolu. Io, baleta ni da qai raica na veimataqali qito o South Africa. Na gauna e caka tu kina na qito i tuba, dua na ka na veitokoni o ira mai tuba, eda qai mai sarava, eda mai sarava. Io, io. O ira na gone, o ira tabaqase, kena ikarua. Vata vei koratou sarasara tu na nodratou cito na pool. Na pool, qori, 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 qori. Na qai vakasamataka na qito qo na rakavi, na qito. Dua na ka e kauta mai na duavata. Right. E? Kuli ni yago cava, io, lolo se vulavula, right, se o matatamata cava. Io. Ni o sa lewe ni dua na matanitu, e kauta mai na duavata. Duavata. Na qito qo na rakavi. Vakabibi vei ira qo e South Africa na kena matanataki tu e loma ni rara. E? Drau bet mada. Iko vata kei talatala. Oi, o kaqu sa tara na levu ni bet, kila se. Io, $50. Oi, dua na ka na lasulasu tu vei turaga tuakaqu. Sa vakamaduataki keirau sara ga. Turaga kei na marama, raica ni oti na episode ka tarava, keitou na qai talanoataka mada na nona tutua na turaga. Oi. Yalayala lasu. Rau, rau, rau. E, awa mu vosa. Okay, mai, mai, on, on, on. Sala mani koya. Okay, sega. Dravata. Dravata. Rogoca qo. Ena veiqito kece, ena veiqito kece vakayacori ena veiyasai vuravura, e rau sa sota oti kina vakavitu na timi e rua. Sota vakavitu, e qaqa vakava na matatimi ni All Blacks, qaqa vakatolu na matatimi ni ka. Raica qo, qo sa vakayacori, sa vakayacori Varanise. E sega ni dua nodrau soso. Ka rau lai valataka tu kina na timi e rua. Na taro eda na taroga, ena rawa beka vei All Blacks se na rawa beka vei Springboks me na lave? All Blacks. Rau sa qaqa oti ruarua vakatolu. All Blacks, Springboks. Awa, mo vakamacala. Rau sa qaqa oti ruarua vakatolu. Tolu na qaqa na World Cup na matatimi ni South Africa. 1995, 2007, kei na 2019. All Blacks qaqa tale ga vakatolu. 1987, 2011, vata kei na 2015. Io, kena qai dua e qaqa qo, e sa na matai ni timi me va nona qaqa. Iko sa rawa ni sports analyst, e cava na yacana, analyst, e? Wananavu sara na sports TMO, sports TMO. Wara na screen. Iko South Africa? Sobo, iko cava, au timi ni Viti. Au ref, South Africa. Au timi ni All Blacks. Kerekere me keirau sa tiko qo, keirau me keirau sa bet. Rau sa bet oti kei tua. Koya New Zealand, yaca matana sa wini. Na yaloqu se mavoa tu ga qo me na bet sa oti. Au sega ni vinakata tale me na mavoa tale ena bet qo. Na mavoa qori qai plastataka ga o ka vakamavoataka. Io. Dou qai vakadeitaki, dou qai vakadeitaki kemudrau. O cei na nomudrau timi ni oti na segment qo? Na qai macala kina na nodrau bet. Turaga kei na marama, dua tale mada na noda cegu lekaleka. Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni vinaka ni Bakers Press. Breakfast Crackers. Kei na guruguru ni menisini nei cei? Pacific Energy. We are who you are. Ei! Ei! Ko sa mada vana gone qori. Ei. Na Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni vinaka nei cei? Bakers Press Breakfast Crackers. Io. Kei Pacific Energy. Io. We are who you are. Nomu keu tu ya. O nanuma me dua vei iko na nip. E cava qori na kakatakata? Menisini, menisini, au sa kerekere, ma deitaka mada ni. Robert. Au sega ni via bet. Au sa tukuna oti, au sega ni via bet. Ke o Viti ga au dau bet kina. Rogoca ni comment mada mai keri ko via bet. Au betaki South Africa, au $50. Io, io. $50. Right. Vacava na nodrau bet, na nodrau bet vata kei na nodrau tutu. Qori sa. Rua na udolu. Boy. Io? Ko soli se sega. E, au sa tukuna ga ya, o koya me, e sa dua na iyau sa vakaiyau tiko kina qo, o keda ni da sa qase. Io. Eda sa vakaveiwekanitaki keda vakavoleka i cake. Io. Baleta sa na voleka na mate, e? Dou tukuna ni vosavosa sa qase sa qai gata. Io, qori na gata. Io, io. Excuse me. Io. Au sa, o keda dou kila era na qase. Kevaka o sega ni dau lotu tu mai nomu bula vakacauravou, dou vakaveitalia tu na matai ni cava soti. Io. Ni o qai lai qase mai sa dodonu mo sa na biu tiko mai loma ni bai. E? O koya ni dau yalo tu, levu sara tu vaka na nona vosa. Sa biu dodonu mo biu tiko mai loma ni bai, mo sa vavolekataki iko sara ga i cake. I cake. Io qo, o koya, na gauna sa qase tu kina sa qai toro cake ga mai na lasulasu. Vakarorogo sara tu ga vei au tu. Kila, au raici koya. E, keda ni sa da qase vaya, da dau maroroya na vakavaqori, me da voleka tiko kina. Io. O koya sa via vakavolekoti koya sara tiko beka ga o na 6 feet under. Ni na loudspeaker iko tiko vaqori. Au sa vaqo, isa. Kevaka e dua tale, set. Qo na nona dra voleka. Na tacina lomani. E? A cula. Au sa vaqo, qai cakava tu vei au. Sa dua na ka na mavoa ni yaloqu. Ia vakacava nomu qai Kadavu na nomu sa tukuna vua ni siga i tuatua. E dua ke o nanuma sara ga e dua iko. Somo. Na wekaqu ya. Oi, tukuna ga. Sega, ni sa tu vaqo na veika kece a tarogi au sa vakaspoiltaki au toka ga mai Kadavu, au sa qai vaqo, io o koya. A baki sa oti a lai cakava na malata. Io. Au sa tarogi koya sara, tua. Kemuni tale ga ni a tiko kina. Lai total tu ga na soqo qo mai na malata. E sega, malata. Sega. O nanuma sara ga kemuni, baleta e dua na gone raici ka. Na matamata. Sa matamu kece ga, au qai kila ga ni wekaqu, baleta o keda veikilai na dra. Na gone ya me kabiti au tu. E, sara ga ni vosa rawa. A kila tomo, tomo sara tu ga. Ora ni vinaka tale na bogi vinaka nikua, vaka na nomudou qito, na nomu qito. Ni sega ni tatou veitalanoataka tiko na Rugby World Cup, e? Au talanoataka tiko vei rau qo na mataka lailai, au na neitou gone ni qito. Matai mada ga ni veimama na polo e rolotaki wavoki tu ga rara, sega ni dua na lewe ni timi. Sa dina. Karua ni veimama, sega sara na vola, na veicumu wale sara ga. Oi. Cici mai, cici yani. Cici mai, cici yani. Io. Siga vaka ko ratou qo. Io. E, rogoca mada na italanoa qo. Ratou na nodratou gone ni qito. Io. E vakatarai ga na jersey, tolu se sega. Ai, o sa qai misi. Nomu cici tu ga ni drau saqa. Milioni. Cici tu ga ni drau saqa. Ke, ni cava qo na record ni sara qito ya? Io. Sega ni dua e biuta na vanua ni sarasara. Io. Milioni. Io. Era via mai vakadinadinataka. Ke sa rai vamalo, ke tikivi tale ga kina dua na record ni sega na sauriva. Ia, mai qo rau na veitavaleni. Io, mai, a rau mani veitalanoa tiko na, sa vaka mada. E cava na murai, o cei me qaqa? O All Blacks o Springboks. Io. Ena World Cup qo. Right. A rau sa veitalanoa, sa veitalanoa, sa vaqo sara kena ikarua. O yau diva me qaqa na matimi ni All Blacks. Right. Baleta? Sega, au vinakata tiko na turaga ya o Sam Whitelock. Io. Me laveta vakatolu na Webb Ellis Trophy. Io. A vaqo kena ikarua, sega, au diva o yau. Me qaqa na matimi South Africa. Au vinakata tiko na cauravou ya, very humble. Yalomalumalumu, sega kolisi. Vinakata me laveta tale ga vakatolu. A rau veiba tiko dua timi ni Australia, dua Africa, e? Io, me ikarua ni cauravou ena noda vuravura, me lave vakarua. Na, me kavetani, me lave vakarua na. Back to back. Io, sa vaqo. Webb Ellis Trophy. A sa vaqo kena ikarua, sega. O yau vinakata me o New Zealand. O ratou sa bukati sara ga. Au, ke vosa bicitaki tu ga o nodratou coach mai na tekivu ni yabaki me tara mai kina, me yaco mai qo. Baleta me isogo ni gusudra, o ira dau vosa vakacacataki koya. A vaqo sara, sega. Au vinakata me o kavetani ni South Africa. South Africa. O Siya Kolisi. A sega ni bera sa. Keda kila, ni dua na kavetani sega ni vei koya na itutu ya, e vakacavara tu ga na qito, e. E vaka me full 80 minutes. A sega ni bera sara o koya kena ikarua. Ai! Me cava me qai o Siya Kolisi, o koya mada ga e tu ga vaqo, sega mada ni vakacavara tu na qito. Caka vaqo, mata ni mamaka rua ga sa oti. Laurai ga mai na TV, oti sa, e lako toka mai. Ia na cava e lako tu kina vata tale tu ba. A sega ni bera kena ikarua. Io, rau sa, ni sa oca. Ni sa oca ga e cava. Na kavetani sega ni dau oca. A vaqo o koya, kavetani sega ni dau oca, io, qori me kavetani ya, qo e oca. Baleta maroroi tu sa na icegu me baleta na final, e? Na manumanu mada ga e moce. Na manumanu mada ga era moce. Io, rauta. Sa oca ga i tuba. Tukuna vei koya. Io, ni so mada ga na manumanu. Io. E? Iko sa raica tu sa manumanu me ra tu cake tu ga moce. Io, na ose. Io, ya. Raica? Na ose tu cake tu ga moce. Iko raica mai vei? Mai na koro. Ko tu cake tu ga moce. Au na sega, au sa qai vakadomo raica dua na moko. Io. Dala sisira rutu vaqo i loka. Vuki cake. Moce tu. Io. O kaya vei neitou na qori na sign ca. Kaya o koya na cava? Au kila iko sa kunikuni tiko. Ui. Turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh. Sa kunikuni tiko na nomudou na, iko sega ni kila tu iko. Au kila. Au sa wili siga sara tu ga qo. Io, io. Ko noqu macawa tolu qo e tu ya. Io, io. Ko tale sa macawa tolu tu qo. Qori ni vinaka vuni kira vitavi ena bogi vinaka nikua. Dredre Ga Mo Cegu ena lesu vei kemuni tale mai. Au Mika Qalavula. Io. Rox the Buta Ouch Mama. E qo Dems. Na vakavinavinaka levu vei Bakers Fresh Breakfast Crackers kei na igunugunu ni benisini ni Pacific Energy. We are who you are. Vinaka vakalevu sara na Bakers Fresh Breakfast Crackers kei na igunugunu ni benisini ni Pacific Energy. We are who you are. Ena veitokoni na iwatiwati ni wasewase. Donu vinaka sara. Dredre Ga Mo Cegu ena bogi vinaka nikua. Dua na itukutuku keitou veivakadeitaki ga kina ena siga vinaka nikua. Rogoca na veiwekani, draki ni dredre bula cava o sotava tu ena yakavi nikua. Right. Na gone marau kina na yalomu. Aha. Ena yali, ena seyavu, baleta na cava? Donu vinaka. Na yalomu sara ga sa marau tu. Right. Da veilomani vakalevu. Io. Nanumi na vuvale ta. Vei keda na tina, vinaka vakalevu na veiqaravi ena vuku ni keda kena qaravi tiko na vuvale, era na gonevuli, o ta, lesu mai na cakacaka qo. Marama tina, you are the best tu ga. E so, sa vakarautaki tu marama tina na vakayakavi, e so na turaga tama qai ga yani biu na bag qai sara. Io, e na doka. Na cava? Doka. Na doka. Ko na mataqali vaya, maroroi ka ga ni se kua. Kua. Io. Koya ko sara ni ra kana, sa gona ga ni kana, kana qai lako. Right. Se cava, iko dau kana qai lako. E ca, me na dua na ka bula. A cau tu na momo Joni, i sa bula vinaka taciqu vakayalo. O koya ni ligu ne gona. E, iko sa tara. Oh, kemudrau sega ni kila. Au sa mai tara na siga Vakarauwai. Siga Vakaraubuka, siga. Sa qai tarai. Sa cava tarai? Na lomamu ne gona. Sa qai mai tara na gone. Tavalequ sa tarai vaya, veiqiriti mai me caka na bogi va. Io. Sa qai siga Vakarauwai yani. A lavo na. Tu se tini koya? Bogi va mataka. Okay. Mai. A mai caka na soqo, a baki na 100 na, io. 100 na baki. 100 na siga, io. Na kena mai tabu. 100 na bogi, bogi. Bogi drau, bogi drau. Na vabogi drau. Io. A mai qaravi sara vavinaka, io, vavinavinaka. Vei au mada ga e yaloqu, au vakila na vinaka ni cegu. Ka dina sara ga. E cava, e leqa tiko mai cegu? E sega na cegu. Bula na ilavo, e, bula na ilavo, na noda gauna vata ko vakavuvale. Vakabibi tale ga na noda, baleta o keda sa cakacaka tu ga, e? Ta cakacaka, sega ni dua na chance, oti ya da lako ni vale. So na gauna qai vakila, ni qai lako tu mai vaqo, sa vakila tu na batabata era sa bula tu i lomamu. Koya vinaka sara ni ko sa binia toka vaya, me set toka, e? Na cava binia? Totoka na soqo ni vataratara. Io, so totoka mai qaravi vei iratou Taluke kei Nama, vinaka vakalevu. Au dua na ka noqu tu qo, au vakasamataka. Na cava soti sara so na manumanu drau sa bau vodoka oti? Me vaka na cava? A na taro ya, qai cakacakataki iko mai. Ose. Io, o iko ya. Bulumakau. Sa vodoka oti na giraffe. Mai vei? Australia. Australia bula kina na giraffe? Wale, na zoo ra tu i ka, na vanua ni vodo. Au sa vodoka oti mada ga e dua na qari, kena size vaka tu e dua na motoka. Mai vei? Vei Momosinu? Zimbabwe. Turaga, o dina tiko qo se o lasu? Cava tale? A na qari lelevu, qari lelevu, vaka tu qo. Wei. Vaka tu qo. Kau qai vaqo tu dua na qari o sega ni kila. Koya dabe ga, koya dabe ga vaqo e dela ni qari. Io, iko sa qase tiko, cakacakataki iko mo voleka e loma ni bai. Me ra mudina. Iko kila na toa mada ga i Australia. Io. Na kena ka levu ya. Iko tauri koya ga, biuti koya loma ni kuro, koya qai uturi koya ga. Ya. Ya na ka levu ni toa mai Australia. Sa bula sara ga. Oi. E sa vaka dua na qari mai na koro. Io, dua na qari, dua na ura. Me koya qai lutu i rau na cale. O ratou taga tiko, o ratou lewe ni marama. O ratou taga tiko e dua na wai lailai. A vuvu tiko mai na ka qo. E? A vuvu tiko na wai. Na vuvu ni wai qo. Sili tiko na vuaka. O ratou sa sili na, o ratou na vuaka. Se bulumakau, toso cake tiko na taga me tini wai. Toso tani. Nodratou a cake, dua na ura, dua na qari, rau qito tu. Me rau lako vata tu dua na festival. E, na ka levu ni qari, sega tiko na koya, koya vata kina. Rai tiko na ratou na taga. Ura ya vasukosuko tiko na qari ya tiko. Sega ni tiko na koya na qari mai Australia, koya vata tiko kina. E, mai na koro ya. Io. Na qari ya sogo sara tiko na dua na draki ni wai. Ni oti e dua na vula. Io. Kunekune sara o ura. A lako basika. Basika mai na, basika mai na vo. Vakanuinui vinaka ena bogi vinaka nikua, kalougata na wini veitokani. Baleta ni sa tukuna o Ouch na qari mai Australia vata kina, sa qai. Au na qari mai na koro me sogo tale na draki. Ko gone, ko ratou ya, rau yaca ni, a cava na qari e ovo tiko na cava. Sa qai. O rau qitori tiko. Na ura, na ura, ko na sega ni toso tale dua na vanua. Io. Ko na toso tiko muri. Rai, rai tiko. Na ura toso tiko mai muri. Io. Rai tiko na ratou na taga, va tiko vaqo na ura. Io, na qari ko sa saga tiko ni liu. Oti dua na vula. Oti tiko na ura. Oti, o ta oti na ura. Oti dua na vula, kunekune na ura. Io. Sucu mai na vo. Turaga kei marama, sa na mai cava i ke na Dredre Ga Mo Cegu. Na vakavinavinaka tiko i Bakers Fresh. Kei na vakavinavinaka vei rau na rua, nodrau cakacaka vata ya. Io. Sa mai tu qo na vo. E, na makete tale ena bogi ni vinaka. Io. Na vakavinavinaka tale ga ni gunugunu ni benisini ni Pacific Energy. We are who you are. E, o Mika Qalomula. Rox the Buta, Ouch Mama. E qo Dems Kakaya. Ni vakacegu vinaka. E, ni kalougata, ni marau tiko, e.